Halló. Hérna kemur ljóð um að týnast í eigin hugsunum. Ég er mikið að hugsa. Ég er mikið að pæla. Er þetta allt kannski bara þvæla? Hugsanir bera mig upp og niður, út og suður, hinga og þangað. Hvert á ég eiginlega að ganga? Á að vera svona flóki að vera mannvera. Með svona mörg tæki á sveimi, eins og hugsanir í hugsanarflæmi. Það rífa mig upp og láta mig svíf upp í geiminn. Mér sem lokaði að vera jarðabúi í þessum heimi. Það láta mig flaksa og fljúa eins og ég veit ekki hvað. Eins og ringluð allt. Hvað það? Brautin þokukennd og augum mín sá ekki gegnum þetta hvíta myrkur. Ég gengum malbikargráar götur, þar sem enginn heilsar, enginn segir hæ. Ég skelf öll, en á sama tíma skellir hlæ. Ég held mig langi smá til að skæla. Ég orðin mannfæla, tilfinningabæla, bull, dæla. Á þetta kallast allsæla? Ég bara pæla. Hvar upphafið? Hvar endurinn? Hver þú? Hver ég? Ég ætti kannski að chilla smá, annars mun ég þurfa að hæla. Takk fyrir.